Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la, nou get bann tit. Azordi fer enn an zour pou zour ki Larisi inn anvair Ikrenn, se enn lane marke par bann konba intans par sa de pei la. Lemond antie finn sibir bann konsekans ekonomik. Dan Moris, plizier bann prodwi alimanter ti an os, me finn stabilize selon STC. Financial Intelligence Unit inn friz dibien Bruno Lorette sa semenn la dan Lakour Siprem. Sa restraining order la konsern so bann kont banker, so trwa konpagni ek de veikil. Lane ki finn pase, li bien pozitif pou pei an matier exportasion. Bann prodwi morisien inn raport plis ki 50 miliar roupi. De kote MEXA, tou pe fer pou mintenir sa tandans la. Lor plan internasional, bann Zapone pe selebre fet frez. Sa lane la mark 10em laniverser festival frez dan Yokohama. Sa evennman la ti dire plis ki enn mwa ek li atir enn lafoul viziter ki vini pou deguste bann frez. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Azordi fer enn an zour pou zour ki Larisi inn anvair Ikrenn. Se enn lane marke par bann konba intans. Se enn bilan ki pez lour lor imin ek finn ena bann konsekans ekonomik antie lemond. Parmi lor konsomasion, kou fret, antre ot. Dan Moris, bann pri danre alimanter finn konn enn os, me par laswit, li finn stabilize, selon direkter zeneral STC. Le 24 fevriye 2022, lemond finn gagn sok. Larisi finn anvair Likrenn. Traka, inkonpreansion, me sirtou laper finn gagn lemond. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Antretan, Vladimir Poutine ti ena enn lobzektif kler, kaptir kapital Kiev ek ranvers gouvernman Volodymyr Zelensky. Enn an pli tar, le 24 fevriye 2023, bilan imin ki lie a sa konfli la finn vinn enn size tabou. Inposib pou fournir bann sif ofisiel nomb lamor ek blese dan sa lager la. Dan Likrenn, bann lanterman bann solda, se enn normalite. Pou enn solda, protez so bann ideolozi so kan, se so mision. Bilan imin, se osi enn sekre lager pou sa bann solda la ki pe lager sak minit pou zot sirvi. Bilan imin li lour, me ki bann konsekans ekonomik? Inpe lertan apre lofansiv militer ki finn lanse par Larisi kont Likrenn, marse petrol finn reazir. Baril petrol finn depas bar sinbolik 100 dolar. Marse mondial finn tranble, lekonomi mondial finn soufer. Parmi Moris, konsomasion finn osi touse akot nou. Nou kapav dir ki finn ena petet de faz depi ki lager la inn eklate. Premierman, nou gagn enn reaksion, kouma dir, imediat, pri fret inn pran bann oter extraordiner. Par exanp, enn container ki ti pe kout 300, 400 dolar pou depi Lasinn vinn Moris, inn vinn 2000 dolar dan lespas enn semenn, de semenn. Pri prodwi petrolie, an zeneral, inn monte. Par exanp, enn baril petrol, a enn serten moman, inn vann an me apepre lane dernier, inn vann 124 dolar enn baril. Depi petet zin, zilye, dimoun inn aziste avek sa, inn koumans gagn enn ti normalizasion. Leze, me enn ti normalizasion. Par exanp, si ou pran fret, ant oktob de lane dernier e zanvie sa lane la, fret inn pran enn tandans bese, ena apepre 40% de rediksion dan kou di fret. A enn moman, dible ti pe vann 1300 dolar latonn. Azordi, li pe tourn otour de 750, 800 dolar latonn. Delwil, a enn serten moman, kan ti tir sibsid, ti vinn 112 roupi le lit lor marse lokal. Gras a lintervansion, mo bizin dir, de la STC, kan nou'nn intervenir lor marse, delwil inn revinn apepre 82 roupi enn lit. Donk, inn ena enn bes konsiderab. Le gro problem, se ke lager la pa paret pou termine. Donk, malgre ki dimoun aziste, ena kanmem enn krint permanan ki ninport ki moman, li kapav deteryore, sitiasion kapav vreman vinn tre, tre grav. Nou bizin kontigne konsolid nou bann sours d'aprovizionnman. Nou, la STC, enn dan nou bann rol, se asir seki nou apel security of supplies dan Moris pou bann prodwi alimanter, food security, e nou pe travay dan sa direksion la. Likrenn pa finn krake ek pou triyonfe lor bann troup ek terer ris. Se seki Volodymyr Zelensky finn dir. Enn fason progresiv ek determine, nou pou gagn nou bann obzektif. Se seki Vladimir Poutine finn dir. Lavey premie laniverser sa konfli la, de dirizan pei la finn fer sa bann deklarasion la. L'ONU, li, li pe demann retre imedia bann troup Larisi. Gouvernman sinwa finn apel Kiev ek Moskou repran dialog ek rezet rekour zarm nikleer. Lasanble Zeneral l'ONU inn exiz enn retre imedia bann troup ris ki finn anvai Ikrenn depi enn an. Pravind Kumar Jugnauth, Premie Minis, inn zwenn Prezidan Larepiblik Sierra Leone, So Exselans Dokter Julius Maada Bio. Li ti enn zeneral de brigad a la retret de larme dan so pei. Bann diskision ti porte lor kolaborasion dan plizier domenn ek relasion bilateral ant nou de pei. Financial Intelligence Unit inn friz dibien Bruno Lorette sa semenn la dan Lakour Siprem. Lazistis inn emet enn ord mardi 21 fevriye. Sa restraining order la konsern so bann kont banker, so trwa konpagni ek so de veikil. Se dan kad so lanket lor Bruno Lorette ki Financial Intelligence Unit ti demann enn restraining order vandredi dernie dan Lakour Siprem. FIU, ki responsab lalit kont blansiman larzan ek finansman terorism, ti ape demann zel bann avwar Bruno Lorette ki li soupsone larzan mal gagne. Desizion Lakour Siprem finn tonbe mardi dernie, ziz Shameem Ahmed Laloo finn aksed a sa demann la. Zel la konsern larzan dan bann kont Jean Bruno Lorette ek so garson Jean Lucas Ryan Lorette dan labank ek bann institision depo non banker. Toutfwa, li pa konsern bann saler. Sa lordonans la konsern osi trwa konpagni a ki Bruno Lorette lie, swa Seraf Africa PMC Company Limited, Garden of Hope Company Limited ek The Seraphins Company Limited. De veikil o nom Bruno Lorette osi touse par sa lord lakour la, enn BMW ki ena pou nimero JR12 ek enn motosiklet. Sa lord lakour la ti servi yer a bann parti konserne, bann labank ek bann linstitision ki konserne ena enn mwa pou konfirm bann montan ki plase sou sa lord zel la. Bizin rapel ki Bruno Lorette li an detansion depi plis ki 4 mwa apre so arestasion 4 novam dernie dan Petit Verger Saint-Pierre, ti retrouv 44 kilo asis. Ladrog la, li estime a plis ki 221 milion roupi, ena de akizasion lor Bruno Lorette, swa trafik ladrog ek blansiman larzan. Enn sinkantenn manm ki ti aktif dan Parti Travayis inn demisione. Se bann manm dan rezion Stanley, Rose-Hill ek enn dan Quatre Bornes. Zot inn pran sa desizion la an rezon enn mank de rekonesans de bann dirizan. 50 manm Parti Travayis larezion Stanley Rose-Hill finn demisione tou linstans parti. Mank organizasion, rekonesans anver travay ki finn akonplir, figir parmi bann rezon ki finn evoke par bann demisioner. Telman travay dir lor terin pandan se 10 dernie lane, malgre nou ti dan lopozision, ki leparti pa ena enn rekonesans pou nou. Osi, nou trouv ki ti ena enn riptir total ant leta-mazor avek so bann solda lor terin. Nou pe anons nou depar enn zour istorik, 87 bann ane Parti Travayis, nou, nou pe anons nou depar. Nou'nn gagn telman imiliasion, me tou kamarad nou'nn travay ansam, nou'nn travay dir, me leparti azordi pa rekonet nou zefor ki nou'nn fer. Parti pe dir pou fer lalians, pa pou fer lalians, negosiasion, sipa lantant, enn kou pou ena, enn kou pou al minisipal, zis minisipal, lot kou, nou tann dir pou al zeneral. Me leparti pa'nn finn tir leson eleksion 2014. Si azordi leparti Travayis inn vinn kot li ete, nou bizin dakor, ena boukou nou partizan inn kit nou, ki fer? Kan nou'nn fer lalians 2014, mem MMMC, nou pena nanye kont MMM. MMMC, so partizan inn kit li, ki fer? Me le de parti, zot elektora pa dakor ek sa lalians la. Pa kestion X, Y, Z. Elektora la, li trouv sa enn lalians kont natir. Zot pa dakor ar sa. Enn manm rezion Quatre Bornes finn osi evok bann rezon so demision. Boukou, boukou imiliasion, boukou inn gagne. Nou pe kit parti, vi ki lider, kan nou bizin li, nou pena enn kominikasion avek li, premierman. Kan nou telefonn li, nou demann li enn randevou, ena tel problem, tel problem. Zame li kapav zwenn nou. Pou le parti, mo pa trouv le parti pou ariv pli devan. Se enn parti ki'nn fini depi lontan. Dapre Ariane Ponan Delphine, bann lezot dimoun pou osi demisione. Lane ki finn pase, li bien pozitif pou pei an matier exportasion. Bann prodwi morisien inn raport plis ki 50 miliar roupi. De kote, MEXA tou pe fer pou mintenir sa tandans la, finn met laksan lor tranzision ver enn lindistri plis dirab. Se an sa sans la finn ena enn akor sou Carbon Neutral Industrial Scheme. Minister Ledikasion pe rekrit an se moman bann supply teachers pou bann kolez. Bann fitir kandida bizin ena enn kalifikasion ansegnman siperyer dan bann diferan size. Si ou pe rod enn travay dan lansegnman, sa kapav interes ou. Bann supply teacher an demann aktielman opre Minister Ledikasion. Bann kandida potansiel, zot bizin fer zot konet ek bizin reponn a bann kriter kouma ena enn diplom ou enn PGCE, Postgraduate Certificate in Education. Bann supply teachers pou bizin travay dan bann kolez deta ek zot pou baze tanporerman dan sa bann institision la. Pe rod lexpertiz sa bann lansegnan la dan enn trantenn bann size kouma kontabilite, lang oriantal, kreol morisien ek matematik. Pou donn priorite a bann zenn diplome ki pena travay, bann kandidatir fode pa ena plis ki 70 an. Bann formiler kandidatir zot disponib dan bann sink zone ledikasion, Phoenix, Port-Louis, Beau Bassin, Rose Belle ek Ebene. Ou pou kapav osi telesarz formiler lor sit web Minister Ledikasion, http://ministry-education.govmu.org. Ou pou kapav soumet bann dokiman dan biro Minister Ledikasion dan Phoenix. Dat limit pou anvway bann kandidatir se lindi 6 mars, 15h30. Liniversite Teknolozi pe organiz so zourne port ouvert ziska 25 fevriye. Plizier interese finn al lor kanpis pou ransegn zot lor bann kour ki dispanse par sa liniversite la. Dat limit pou kandidatir li fixe ziska 20 mars 2023. Bann fitir etidian, akonpagne avek zot paran, finn rant zot a kanpis Liniversite Teknolozi pou trouv enn bon oriantasion. Mo pe ankouraz li, mo kontan li al delavan. Mo ena ankor bann zanfan, bann la osi pe fer HSC. Apre zot pou revinn dan liniversite, bann la osi. Mo'nn fer bann size kote sians. Mo'nn vinn UTM pou rod enn de bann kour lor Health Sciences, School of Health Sciences. Bann aplikasion ouver ziska 20 mars. Pou gagn akse a formasion UTM, ou bizin inn gagn HSC. Mi, mo fek fini HSC, me mo rod kote IT, teknolozi, tousa. Anfet, mo pasione par sa, li plito interesan, bann zafer coding. Mo plis interese avek counselling, li parey kouma sikolozi, me san sians. Proviso ki ou ena ou trwa main, trwa sup, de main, de sup, ou trwa main, enn sup, nou donn ou sa loportinite la pou vini, vinn prouv oumem ki ou kapav vinn enrol dan enn program de degre e ki ou kapav konplet li avek lexpertiz de nou bann lecturer. Nou revwar nou bann program an fonksion de la demann di marse. Nou ena pa mal de bann program ki osi nouvo e sa bann program la, zot osi et akredite par le Higher Education Commission. Lane iniversiter pou koumanse an avril prosin pou bann etidian nouvelman inskri. Kouma nou ti pe dir o koumansman sa zournal la, lane ki finn pase, li bien pozitif pou pei an matier exportasion. Bann prodwi morisien inn raport plis ki 50 miliar roupi. De kote, MEXA tou pe fer pou mintenir sa tandans la. Avek bann sif rekor, plis ki 50 miliar roupi an 2022, sekter exportasion ape fer de fwa plis zefor pou kontigne lor mem lanse sa lane la. Mauritius Export Association finn met laksan lor nesesite rann lindistri exportasion pli dirab. Enn de bann zafer ki extrememan inportan pou tou le sekter, se latranzision ver enn lindistri boukou pli sustainable e kot linpak karbonn inn redwir. Nou finn gagn mintnan lakor avek le gouvernman lor le Carbon Neutral Industrial Scheme, e sa pou permet tou nou bann antrepriz manifaktirier pou kapav asir zot tranzision ver enn carbon neutrality. Nou pe expect ke pou ena bann investisman dan bann instalasion soler ki pou depas le 150 milion de dolar dan le prosenn, dizon, 2 an. Alor, se vreman bann gro investisman e li pou permet nou bann antrepriz asir zot konpetitivite. Si Lafrik di Sid, Lamerik ouswa Lafrans, zot res parmi nou bann prinsipal marse exportasion, pou kapav osi vann bann prodwi morisien biento lor marse italien ek alman. Tou bann marse an Erop, kouma Litali, kouma Lalmagn, kot nou ti ena dan lepase enn asiz inportan e azordi zot inn vinn tre, tre marzinal. Me sa bann marse la, ena touzour potansiel. Alor mwa, mo panse nou bizin al ver sa bann marse la e fer bann kanpagn de promosion boukou pli agresif pou ki bann aster dan sa bann marse la kone ki Moris existe kom enn exportater, ke se swa textil ou dan bann lezot prodwi osi. Pou sekter inportasion, 2023 li reprezant enn lane avek boukou defi, me MEX a dir ki li bien optimis par rapor a enn nouvo bon performans. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Fer enn lepok depi mo'nn swazir pou plant mo bann ti legim. Mo kontan donn mo fami seki bon, seki mo plante momem. Pou mwa, li plis ki enn pastan. Li enn pasion. Si zafer la pena gou, be, ou pa pou ena gou pou avanse. Ou bizin kontan seki ou pe fer. Samem pou motiv ou pou al pli divan. Met gou dan tou seki ou fer. Akoz samem ou bizin fer bann smart choice. Farmland, enn bon labitid ki zame sanze. Toujours plus avec Farmland. Farmland, the smart choice. Kout FM. La MBC donn zot randevou pou selebre lindepandans lor Kool FM. 6 er a 9 er, lekip Rise Up met zot dan lazwa. Me wi, samem sa lanbians ki nou ena lor Kool FM, bien sir, lor MBC, sa lekip la nou prezan tou le matin avek tou nou bann ribrik, avek tou nou bann ze ki ou pou gagne enn ta kado. Koutchou, koutchou dan kwin laport, ki ete sa? Si vous avez les bonnes réponses pour les questions. Inscrivez-vous au maximum tous les jours. On sera d'ailleurs en direct sur la page Facebook de Kool FM MU. C'est tous les matins. Kool FM. Plus qu'une radio. Lor plan internasional, bann Zapone pe selebre fet frez. Sa lane la mark 10em laniverser festival frez dan Yokohama. Fet frez, li osi koni kouma Ichigo Matsuri. Bann Zapone, zot partisip dan keyet frez, osi koni kouma Ichigo Gari. Sa evennman la, li dire plis ki enn mwa ek li atir enn lafoul viziter ki vini pou degiste bann frez. Anou get aster la nouvel letan, lesiel pou niaze aswar ek demin gramatin avek pou ena inpe lapli dan rezion lest, sid ek lor plato santral. Demin apremidi pou ena bann lapli pasazer lor bann oter. Soley pe leve demin 6 er 5 ek li pe al dormi 18 er 40. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.